Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firme! Un felis anochi, un bia mas danki pa permiti nos den bo kas ku e programa Prohibí pa Lubidá, presentá dor di mi persona na nòmber di Movementu Futuro Kòrsou. I manera tur bia promé ku nos kuminsá e programa Prohibí pa Lubidá, nos puntonan di kontakto kaminda ku bo por interkambiá ku nos durante di e programa, e selular kaminda bo por manda message, mensahe di teksto, sinku diesocho, bintikuater sinkuenta i ocho. Mensahe di teksto atrabes di e selular sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho. E BBPN di MFK dos nuebe CBA un tres sinku. E BBPN di MFK dos nuebe CBA un tres sinku. I nos email adres kaminda bo por manda mensahenan mas largu, ekstenso, konsehonan, Tópikonan di programa ku lo bo ke pa nos trata, info apenstaart mfk punto an, info apenstaart mfk punto an. Por sigui nos via di nos kuenta di Twitter, apenstaart Gerrit Schotte, nos Twitter account, Appelstaart Gerrit Schotte keda informá di tur akontesimentu, notisia, informashon ku nos ta manda. Djis sigui nos via di nos Twitter account Appelstaart Gerrit Schotte i outomátikamente bo ta keda haña bo updates. Nos Facebook account ku ta bo ta bai na facebook dot com bo ta buta slash Schotte Gerrit. Atrabes di e account aki riba Facebook nos ta manda videonan, documentonan, bo por weta nan upload durante di e programa. Facebook dot com slash Schotte Gerrit. Instagram, cu ta nos account apenstaart Gerrit Schotte, nos account di Instagram apenstaart Gerrit Schotte. Y nos programa cu ta wordo di upload atrabes di youtube dot com. Bo ta bay na youtube dot com, bo ta tik Gerrit Schotte pega na otro y bo ta drenta den e canal di nos y eynana nos ta post siguiente dia e programa digitalmente. Esun di djaweps ey nos no a post ayera, nos a duna respet na nos celebracion di Biernes Santo. Awe den transcurso di anochi nos ta post e programa di djaweps ultimo ei, 28 di mart, pa asina bo por ripitiele anytime ku bo ke i skucha e programa di djaweps ultimo. Por sierto un programa interesante, un programa kaminda nos a bisa ku ta un programa otro for di tur otro, un programa kaminda nos a trese alternativanan en bes di mas i mas medida. I Obviamente awe nos ta bay papia over di e palo di fruta. Nos ta bay back tres aña pasa ora MFK a nace. Un desaroyo cu hende, door di hende y pa hende, pa logra un Corsou sano, salu y sigur. Nos a traha esaki tur a base di un palu di fruta. I Ramsay ta bai over awor aki na post e palu di fruta pa bo por sigui huntu ku nos kiko i kon e pensamentu pa nos por yega na e desaroyo ekonómiko, e desaroyo ekológiko, e desaroyo sosial ku nos tur ta deseá. I shonnan, mientras tanto nos tabata celebrando e weekend largu, Biernes Santu, mañan, Pascu di Resureccion, sí, nan a bai e barcu. Nan a baha 25 container di Aggreko. Nan a yega Kòrsou bèk. Korekto. Danki na e un mensahe ku nos a haña djaweps despues di e programa nos a haña informashon ku Aggreko, e generatornan di hür di Aggreko a yega Kòrsou bèk i nan ta riba tereno di Aqualectra. Pa produsí koriente atrobe ku un par di generator di hür, manera e gobièrnu aktual mes a anunsiá kasi dos luna pasá ku nan ta bai bèk over na generator di hür pa produsí koriente i tambe produkshon di awa. I asina ki kos lo sigui, manera nos tur sa djamarsa awo gasolin ta bolbe subi na dos florin ku 44 sèn, diesel ta subi na dos florin ku 13 sèn i bo no ta tende niun alternativa, niun vishon, niun idea di parti di e gobièrnu aktual, gabinete Wiels Hodge, ku mientrastanto tambe a dobla warda. Nan a entregá nan retiru. Sí, bochincha den fòrti. Nan a retira kònòpi ku otro. Asina mes. No laga nan konta bosan historia. Nos a bisa bon bon ku e zakenkabinet ku nan a yama takenkabinet no ta bai funshoná. Nos a keda leu for di e bochincha ei. Nos a taha nan. Nos a taha nan i anochi Kabamentu di aña, m'a topa señor Daniel Hodge na Radio Hoyer den un programa special den kabamentu di aña. Nan a invita mi persona como ex prome minister di Kòrsou i esun ku tabata bai drenta, señor Hodge. I m'a puntr'ele, m'a puntr'ele, kiko a motiv'ele p'e bai drenta den e mundu politico aki i aseptá e locual cu nan a propone. Y ya, cada ken cu nan escoho pero bo ta paga bo prijs y bo ta bo ta bo ta tacha bo cara, bo ta corta bo dedenan y no kere cu lo bo no bloed pa locual ba drenta haci den forti. Y ata aki, ata e resultado, medida y mas medida, un tras di otro. Anto Mas agreko, mas produkshon di koriente i produkshon di awa danki na un par di generator di hür. Por ta ta bon, suma anta buska un par di potret di e generatornan di agreko pa nos por kompartí ku boso. Pa esnan ku no sa ainda, ta un par di container di tamaño 20 pia ku den dje tin un generator ku ta produsí kada un container ta un megawatt di koriente pa Aqualectra hür, paga hür, anto hinka fuel den dje pa e produsí koriente. Esei ta e modalidat bèk ku nos ta bayendo den dje. Nan a yega Kòrsou, nan a baha nan fe barku kaba, nan ta riba tereno di Aqualectra. I sí, den fòrti ta tin pleitu, ta tin bochincha i algu ku nos un tabata sa, pero murayanan no ta traha ku blòki ocho drumí i e informashonnan ta sali. Aparentemente e lidernan ku ta sostené e gobièrnu i a buta e zakenkabinet, e takenkabinet, òf manera amigu kolega Charles Cooper a yam'el e taki-kabinet, a a nan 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 a tribi di asta menasá e polítikonan ku nan tin mai usa artíkulo 53. Sí, asina ei mes. E ministernan sintá den gabinete Wiels Hodge di ku nan nos tin pensá di disidí di usa artíkulo 53 di nos Staatsregeling. Pa esnan ku no sa, artíkulo 53 ta ora bo por manda Parlamento kas. Gabinete Wiels Hodge haña un tiki kurashi ei, nan a menasá e lidernan polítiko ante esun ku hòrta asiento di partido par. bin forma e gobièrnu di traishon ku nan ta pensando di usa artíkulo 53 anto manda tur hende kas anto yama elekshon antisipá. Tur eseinan ta tin den Fòrti. Tur eseinan sosodé. Pero no wòri, nan lo sali desmentí, pero shonnan esaki ta informashonnan ku ta sali ku ta p'esei. Manera nos a indiká sinku di febrüari 2013, bai tende tei bèk, m'a bisa den e promé programa di Prohibí pa Lubidá, Gobièrnu por kai kada tres seis luna den e pais aki, bou di e sirkunstanshanan aktual ku nos ta. Anto dicho hecho, kuantu luna e gobièrnu a dura? El a sinta 31 di desèmber 2012. Nan a subi meinta bai huramentá, nan a kai anteyera, nan a entregá nan retiru. Nan a yega ni tres luna di gobernashon. Nan di nan haña taki, no sorry, taken, nan haña opdracht spesífiko pa nan drenta goberná, kaba kos den seis luna, anto bai bèk nan trabou. Wèl shonnan, nan no yega ni tres luna. Nan ta bai kas pasobra nan a entregá retiru. Ta bòmbòshi ta tin den Fòrti. No laga nan gaña bo, bòmbòshi ta tin den Fòrti, nan a kuminsá i ta tin un diskushon fuerte. Maginá bo ku kada minister tur siman den siman tin un dia ku nan tin ku bai den ofisina di parlamento seka un di e parlamentarionan ku ta sostené koalishon bai tuma opdracht. Anto nan ta pretendé di bisa bo ku e profeshonalnan e tur espasio pa nan goberná na sano huisio. Un ta asina e kos tin ka den otro otro manera. Pero anyway, nan ku nan bòmbòshi nos a bisa kaba djaweps último ei i djamars último, esnan ku ke join e gobièrnu aki lo tin ku sinta i warda e afrekening ku pueblo tin pa tur esnan ku a bin ta masakrá e komunidat aki den e último tres lunanan. Sí, den e último tres lunanan e úniko kos ku e gobièrnu aktual, gabinete Wiels Hodge, a sabi di presta pa hasi ku e komunidat aki, apart di dos di e akshonnan ku ya kaba nos tabata sa di dje, ku ta e basisverzekering i e reforma di aov, Nan a presentá medida i mas medida. I nos a papia un par di siman patras den e programa aki Prohibí pa Lubidá ku Jardem, José Jardem, e minister sostené dor di esun kohorta e asiento di Partido par. I ta bon pa bosan analisá esaki. Skucha bon kiko el a bisa den rueda di prensa ora Hodge a entregá retiru. El a bisa ku P'e, Jardin por sigui sinta komo minister. P'e ta fásil, pasobra e no di bai niun bestuur bai konsultá kuné. Klaro no. Ora bo hòrta asiento anto apenas bo tin doshen voto, bo ta kana disidí medida i mas medida riba e komunidat aki sin ku bo tin ningun tipo di preokupashon. Anto mañan Djadumingu, bo ta den yate ku sigá den boka, ku bòter di whisky black den banda, ta dal bo whisky on the rocks. Manera nada un pasa. Klaru bo tin ku splika den un rueda di prensa ku bon pa bo ta fásil, bon tin no di konsultá ku niun hende. Pero abo ku ta skucha, abo ku ta na kas, bo ta kla pa bai paga e dos florin ku 44 sèn ei di Kada liter di Mogas 95 djamarsa ho. Bo ta kla pa bai paga si ta diesel bo ta kore e dos florin ku 13 sèn ei pa kada liter di diesel? Awo, si kier e gobièrnu lo a bisa bo, manera nos ta tin prepará, señor Jamalodin ku señor Charles Cooper komo ministernan enkargá unu di infrastruktura i tambe di finansas, tabata bezig ya kaba ku un komishon pa kambia henter e struktura di kobramentu di belasting riba outo, anto bai over na otro modalidatnan, outo di luho, outo mas pisá, diesel, tin ku haña un aanpassing. Un por ta asina ku bo ta paga mas belasting riba un outo di diesel, anto awe e liter di diesel ku gasolin kasi ta ekibalente meskos ku otro. Mester bin kambio, pero bo ta kla pa tur esakinan? Anto meneer Glenn Sulvaran mane nada un pasa den un rueda di prensa ta bisa, Pa mi, Jardem, Ta haciendo un bon trabou, anto ya, ami tin mucho cos di haci, mi tin un bestuur pa bay seca dje, mi tin mucho hende di consulta cune. Di mi banda, si, señor Jardem ta keda minister den e gabinete politico nobo. Anto kiko e ta preparando? Mas medida. E OB ku ta bai subi te ku 9%. E grondbelasting ku tambe ta bai subi i nan ta bai manda taxateur na bo kas pa evaluá bo tereno su balor i tambe bo kas su balor ekonómiko, anto pa sla bo an e belasting nobo di grondbelasting riba e balor nobo ku nan ta bai stipulá. I mas medida na kaminda, klaro, mas medida na kaminda. Awe, den nos brievenbus, nos haña un dokumento. Notitie behorende bij plan van aanpak. Notitie afstemming met betrekking te wijzigen wet en regelgeving inzake project inzet, loon, machtiging en aanpassing landsverordening GOA. Shonnan, mas medida na kaminda. Pero awor aki pa un grupo spesífiko. Ambtenaarnan. 4000 empleado públiko, kaminda nan ta preparando sinku medida. Mi ta asumí ku te 25 medidanan ku a wòrdu anunsiá dor di señor Jardem den un matutino un par di siman pasá, kaminda el a deklará ku tin 25 medida mas na kaminda. Sí. Awor ambtenaarnan ta pa bosanan ta bin. E 4000 ambtenaarnan ku tin por ta un grupo di tres, kuater famia, danki na nan tata òf nan mama ku tin ingreso atrabes di nan trabou, awor aki nan ta bai ta parti di e, nan nos bisa, e gobièrnu ku ta praktikando un maneho di salami. Ketu bai mas medida. Nan ta preparando pa kambia e lei di GOA. Anto, awor nos ta komprondé pakiko nan ta buskando mas partido pa join e gobernashon. Pa nan kambia e lei di GOA, nan mester di dos tersera parti den parlamento. Anto nan tin ku invitá un par di hende bin join e gobierno ku ta masakrando pueblo di Kòrsou. Sí. Ongedaan maken van overeenstemmingsclausule di Centraal GOA. Ata aki, tur kos precies kua artíkulonan tin ku kambia, kua lei nan tin ku adaptá pa nan por kambia e artíkulonan nesesario pa nan por stonewall e medidanan aki den Parlamento. I p'e gobièrnu di Pueblo Soberano, Partido Nashonal di Pueblo, Pais, di Alex Rosaria i esun ku horta asiento di Partido par, señor Glenn Sulbaran. E di dos medida ku nan tin prepará ta kambio di loontredernan. Pa bo, ambtenaar, pa bo. Wijziging van de loontreden en de uitloop van de bezoldigingsschalen kuminsando 1 di januari 2014. Ya kaba nan tin tur kos stipulá, nan tin ku bai kambia e loonregeling werklieden di Curaçao 1969, PB 1969, numera 143, e bezoldigingsbesluit di 1998, PB 1997, numera 314. Anto, e bezoldigingslandsbesluit Korpspolitie Nederlandse Antillen 2000. Nan ta bin bek pa bosan. Klaro, ata aki. Medida number dos. Wijziging van de loontreden en de uitloop van de bezoldigingsschalen entrante 1 di januari 2014. E Cuerpo Policial a kere ku sindikatonan a logra di yega na un akuerdo? No, ate aki nan ta bin bek pa Korpspolitie Nederlandse Antillen. Het Bezoldigingslandsbesluit Korpspolitie Nederlandse Antillen 2000 tambe nan tin e ficha kaba, paso einan nan tin ku bai mishi. Medida number tres, Halvering vakantie-uitkering voor twee jaar, entrante 1 di januari 2014. Korekto? Halvering di vakantie-uitkering. Nan tin tur kos ya kaba. Artíkulo 21, artíkulo 22 di Regeling Vakantie Vrijstelling di Dienstambtenaren, PB 1969, numerá 44, nan tin tur kos di line up. Artikel 6C di e Landsverordening di 31 di juli 1956, Reis en verblijfkosten, nan tin tur kos di line up kaba. Kla prepará. Nos tin ta puntra nan komo frakshon di MFK pa un par di dia kaba, kua ta e medidanan ku Jardem ta refiriendo na dje. Nan ta herméticamente será. Ata nos haña sa awor aki. Wiels, Davelaar, Alex Rosaria y esun cu a asiento di partido par, señor Glenn Sulbaran, ata nan aki. Kla? Anto, djabièrnè awor, nan ke bai selebrá 75 aña di eksistensia di un parlamento ku ta representá pueblo di Kòrsou. E kòki ta bai ta un selebrashon òf un belorio di nos pais? Kiko bo a hasi? Kiko bo tin ta hasi den parlamento e último añanan aki pa nos por papia ku orguyo ku nos tin ku selebrá 75 aña di Parlamento di Kòrsou? Nos ta selebr'é, klaru, pero trabou di hasi, trabou pa masakrá pueblo durante e próksimo lunanan? Skucha, medida number kuater. Buitenwerk, buitenwerkingstelling van de indexering voor twee jaar. Ke men indexering per 1 januari 2014 di vries. No tin indexering mas. Nan tin tur kos di line a kaba. Landsverordening, LMA, PB 1964, numero 159, artíkulo 2, eerste lid, ku nan tin ku kambia onderdelen B tot en met G. Tur kos. Landsverordening di 29 di augustus 1978, houdende de regelen betreffende de rechtstoestand van de landsdienaren, werkzaam bij het Bureau Buitenlandse Betrekking van de Nederlandse Antillen. Asina aki nan tin tur kos di line up. Kla prepará pa nan bai kòrta tambe den e 4000 empleado públikonan. Medida number 5. Buitenwerkingstelling van de loontreden voor 2 jaar. Kuminsando 1 di januari 2004. So, tambe nan tin tur kos di line up. Loontreden, buitenwerkingstelling. Artíkulo 6 di Werkliedenverordening 1944, artíkulo 18, inciso 1 di LMA PB 1964, numerá 159, tur kos. Tur e kosnan aki kla pa prepará. Anto, bo sa, djaweps ei, nos a papia di un plan di imigrashon, un plan di integrashon, un plan di emigrashon. Nos a trese dilanti ku e pais aki, bou di e sirkunstanshanan aktual, ku 150 mil habitante, ora bo tin gobièrnunan sin kreatividat, gobièrnunan sin e simpatia p'e doló ku abo ta sinti den bo kas, den bo seno familiar, huntu ku bo kasá i bo yunan. Un gobièrnu ku obviamente ta drenta sin ku den un proseso demokratiko ku honra, ku honor ta asumí responsabilidat di gobernashon, te tipo di kosnan aki bo ta haña. Hendenan ku no a bati na porta di bo kas pa papia ku bo, pa kompartí ku bo, pa buska bo preokupashon, pa nan por a hiba paden bèk den seno di nan organisashon polítiko i pa na final di dia por ta adaptá un plan di maneho ku abo komo bo organisashon polítiko lo trese dilanti si akaso bo haña e konfiansa di voto den bo direkshon. Anto bo ta weta ku bou di e sirkunstanshanan aki bo ta semper terminá ta paga e preis. Klaru, nan ta fakturá abo. Nan kier sa ku den e 150 mil habitantenan eksistente ku tin den e pais aki, ta den nos saku nan ta haña e solushon. pa tur e problemanan finansiero. Anto, e no ta asina. I tur gobièrnu, kalke ekonomia awe ku tin ku krese, no ta eksistí un pakete di medida sin un plan pa stimulá nos ekonomia. Shownan, n'e momentonan aki no mester tabata tin un konstrukshon bayendo laira ayanan na Veres, pero simultaneamente na Nieuwe Haven lo mester tabata tin tambe den horizonte un hospital nobo bayendo laira, ku tur su impaktonan positivo ku ta drei rondó di e tipo di impulsonan aki na momento ku tin konstrukshon pero na gran eskala. Un hospital di treshen kama, un hospital nobo, limpi, adekuá pa nos zuster, nos brudernan, nos dòkternan, nos spesialistanan, nos sirujanonan por praktiká e mihó siensia di medisina riba abo ku pa un motibu òf otro ta haña bo drumí den un hospital. Anto, pa kapricho polítiko, pa envidia polítiko, pa polítika tradishonal, pa polítika barata, no ta keda nada otro ku reverse, ku bai bèk pa hasi e kosnan otro. Pakiko? Paso mi ke p'e kos ta di mi. Tambe a kambia e kos, mas si e mihó. Ba si e mihó? Sí? Na ken su interes? Na bo interes? Òf bo a konsiderá di bèrdat e interes general? Anto, m'a bisa na momento ku m'a asumí responsabilidat, dies di òktober 2010, ku kosnan bon ku tabata ta akshonnan di e gobièrnunan anterior, si no tin no di kambia nan, mi no lo kambia nan tampoko. Lo mi al kontrario empoderá, mi lo stimulá, lo mi proyektá e proyektonan ei pa asina e resultado final di bèrdat por wòrdu alkansá. Anto, djaweps ei nos a papia ke pais aki tin ku krese na habitante. 150 mil habitante tin ku kombertí su mes den 300 mil den un lapso di e próksimo dies añanan. No tin otro solushon. E fondonan di salubridat públiko, e fondo di aov, nos mester di un generashon di entre 18 pa 35 aña drenta den e merkado laboral pa asina no bati na porta dje fondonan di salubridat i no bati na porta n'e fondo di penshun, pero al kontrario, paga den e fondonan aki pa nos por duna garantia i espasio p'esnan ku a yega n'e edat di baha ku penshun por baha libremente, sin tin e pabor, sin tin e e miedu di ku na momento nan yega na e etapa ei den nan bida, nan ta bai haña nan konfrontá ku realidatnan ku pa falta di asumí responsabilidat gubernamental durante último 20 aña, un gobièrnu tin ku bisa bo ku e fondo a bati bankarota i mi no por paga bo. I no mester tin e tipo di akshonnan aki sin ku nun dado momento nos no ta presentá un pakete pa stimulá nos ekonomia. I masha bunita, nan a grita ku tin 270 mion florin ku e gobièrnu ta bai fia pa invertí den nos ekonomia. Nan a bai kas. Bo a tende kon e plan tin ka den otro? No. Ken ta bai konta bo awor? E otro? Ken ta na kaminda? Tin un minister nobo na kaminda? Te mesun kos ta keda sintá? Ora e promé minister kambia, tur kos ta kambia? E pensamentu ta kambia? Kua ta e maneho? Nan ta firma un plan di goberashon nobo? E plan di goberashon bieu ku a wòrdu firmá dia 12 12 12 no ta konta mas? E ta konta? Shownan, t'esaki bo a vota p'e? Tur e kosnan ku nos ta menshonando, Agrekonan a bin bèk. 25 container, kada un di un megawatt, a kaba di yega Kòrsou. Bo ta selebrando bo fin di siman largu di Kuaresma? Pasku di Resurekshon? Djamars, ata e regalo. Ba kere ba drenta den kabouterbos buska e webunan? No, e regalo ta na pompstation. E regalo ta bai ta e resibu di awa ku koriente ku ta bai yega e fin di luna. Esei ta e webu di Pasku di bèrdat ku na e momentonan aki nos tin komo resultado den e pais aki di un gobièrnu i manera m'a bin ta puntra bo, Ta esaki bo a vota p'e? Djarason awor, tres di aprel 2013, Because Entertainment Center, un reunion públiko pa nos skucha abo. E mic ta pa abo. Nos ta bin skucha. E no ta un monólogo, e ta un diálogo. Un ta nos ta papia e anochi ei. Bosnan ta papia e anochi aki. Frakshon di MFK den su totalidat lo t'ei pa skucha. Apuntá. E lugá no ta grandi. E ta akapará asina tantu hende. Yega trempan. Por bo haña un stul paden. I nos ta trahando fasilidatnan pa un screen pafó pa si tin un aglomerashon di mas hende. Pero e no ta e reunion públiko. E ta un di e tantu reunionnan públiko ku nos ta bai tene huntu ku bosan. Pasobra nos ta bai banda abou, nos ta bai banda riba, nos ta kambia di lokalidat pa yega seka abo. P'esun ku no tabata tin e oportunidat di a wòrdu skuchá, wòrdu skuchá. I esei ta e intenshon di e reunionnan públiko. Leo mai e reunionnan públiko den Parlamento pa sigui pasa mas medida. E reunionnan públiko mas importante ku frakshon di MFK lo partisipá na dje ta esun huntu ku bosnan. I sí, na fin di anochi nos lo buta nos firmanan bou di un dokumento, resolushon, bou di un idea ku lo sali atrabes di e pensamentu general ku ta nase durante e reunion públiko aki. Pasobra e mensahe sentral ta keda, T'esaki nos a vota p'e. I bosan lo kontestá mi, Esaki dja rason awor. I manera nos indiká djaweps ei, mester bin mentenan kreativo. Unu, mentenan ku abo vota p'e, hendenan ku no a traishoná bo, ku no a kue bo voto a base di engaño i ora nan haña poder, awor nan ta hasiendo nèt lo kontrali, mas medida i mas medida Manera nan mes a bisa, desgrasiando futuro generashonnan di nos pais. I e palabra ta sona pisá, kargá, fuerte. Mi mes tin difikultat pa hasi uso di dje. Pero no tin nada otro. No tin otro un palabra pa tur lokual ta akontesiendo n'e momentonan aki na Kòrsou. Falta di kreatividat i un gobièrnu formá a base di traishon, ta esaki so por ta e resultadonan den nos direkshon. I e agrekonan ta e kosnan ku tin mi mas preokupá. Ta p'esei nan tabata ke Ossie van der Dijs, Ray Treurniet, Christian, tur hende nei pafó den Pafó di Aqualectra, pafó di Raad van Commissaris di Aqualectra, pa kosnan por bai bek n'e sistema di antes. Same old way. Kaminda yen ingeniero bon prepará, yen hende ku kapasidat den nos Aqualectra, no den nan Aqualectra, den nos Aqualectra. Anto e manera di produsí koriente i awa Ta un par di generator di hür. Asina e mes. Wak e potret, e ta online awor aki. E generatornan ta bèk di hür anto produsiendo koriente. Anto e tin mi preokupá paso no lo tarda muchu ku e agrekonan aki ta daña e productiemix di Aqualectra, anto nan tin ku pasa e faktura pa abo. Abo haya nan na bo kas, zowel pa produkshon di awa i tambe koriente. I ta p'esei MFK a prepará na inisio di e organisashon polítiko aki un un palu. Un palu kaminda bo por weta ku un desaroyo duradero, un palu di fruta, kaminda ora bo invertí un kresementu ekonómiko balansá, un desaroyo soshal balansá, dirigí riba empleo pa tur hende, adelanto sosial i minimalisá òf eradiká pobresa, Un kuido balansá di naturalesa i mehoramentu di e kalidat di medio ambiente i un promoshon balansá di adelanto sientífiko i tékniko p'e komunidat di Kòrsou aki ta e úniko manera atrabes di un vishon kaminda hende Ku hende, dor di hende i pa hende nos por logra un Kòrsou sano, salú i sigur. Nos ta logra kambia tur e perspektivanan di nos propio pais. A base di metanan stratégiko manera un kalidat di bida haltu, un nivel di bida haltu, koheshon soshal, puntonan di enkuentro den nos barionan pa nos por kontra otro, resolvé indiferenshanan ku nos tin ku nos bisiñanan, nos ku nos. Un gobièrnu mas serka di bo. Sí, nos ta bin bèk na e mesun punto. Un gobièrnu ku ta skucha ku su kurason i su alma ta kuida esun di bo. E poder di gobernashon, nos por hasi kos bon. E poder di gobernashon por daña futuro generashonnan tambe. I esei ta vislumbrando. Akshonnan similar na aña 2000. Práktikanan di IMF. No lubidá, poko di Jardem a sali ku masha orguyo indiká kon ya kaba 300 empleado públiko a bai nan kas. Ku orguyo, m'a logra baha e gastunan di gobièrnu. 300 empleado públiko a bai kas. 300 mama i tata a bai kas ku dos òf tres yu na kas. Un impakto di 900 hende ku awe ba puntra nan, ba yuda nan pa por desaroyá un proseso pa nan wòrdu opgevangen por ta otro kaminda? Bo ta preokupá ku esei? Un kaminda tin e boluntat polítiko real pa sa kiko a pasa ku e treshen mama òf tata ei? Òf ta mesun kos ku den tempu ku a sera Amstel, a sera Continental Milling, a sela sera nos fábrika di zeta di oro i margarina di oro? Awor ta papiando di sera tambe rafinederia? Sí, nan ta papiando. Nan ta bezig ta pensa kon pa sera pilarnan ekonómiko ku ta produsí juist kuponan di trabou. Tresha empleado ba preokupá pa sa unda nan a bai òf ta manera tempu di deseá. Tur hende a keda pa nan kuenta. Awor, tin un diferensha den goberná a base di preokupashon, konvikshon, boluntat polítiko. real pa goberná e pais kaminda e pueblo a buta bo na e stul ku bo ta. Tin un diferensha hopi grandi. Tin un diferensha hopi grandi. Nos a bin ta krea kupo di trabou. Pa saka esun na kas desempleá hinkele den un kupo di trabou nobo. No e kupo di trabou kaminda nos ta awarda pa nan ontslag kres pa Gerrit haña trabou. Kaminda nan tabata warda Ramsay pèrdè su trabou pa Shurendi por haña su trabou. No. Akinan nos ta papiando di krea kupo di trabou nobo. P'esun na kas desempleá e último dos aña i mei, tres aña, por ta mas ku esei. Por ta a akudí na ònderstand. Shownan, kupo di trabou pa bo legumai ònderstand, bo bin bèk den e merkado laboral i kontribuí ku tur bo fondonan i tambe kontribuí ku bo ekonomia. Kupo di trabou nobo. Un diferensha total di lokual nos ta eksperenshando for di dia Betrian a kai sinta komo promé minister di un gobièrnu interino. Sí. Meskos. Nan a sinta tres luna. Ki nan a hasi? Nada. E otronan a sinta tres luna. Ki nan a hasi? Hopi medida, un tras di otro. I nan ta di line up. Empleado públikonan, un mensahe. E sindikatonan, bosan sa di e dokumento aki. Nan ta preparando. E ta kasi kla. Medida kontra un klase trahadó. Medida kontra e forsa laboral, un di nan mas grandi den e pais aki. Ku si nos tin ku nos tin ku ahustá den tempu malu, nos tin ku proyektá humildat i konsiderashon na situashonnan ferfelu? Klaru! Pero abo ku ta goberná, ta bo deber di krea alternativa. Unda nan ta? Splika mi unu ku bo a proyektá den e último seis lunanan. Te pa bo splika mi e di dos. Bo no tin bèrgwensa? Bo ta goberná sin tin sentimiento na lokual realmente ta impulsá un pais avansá bai dilanti. Bo sa ta kua pais ta avansando ekonómikamente awe bayendo dilanti? Bo sa? Ba analisá? Ta dies tin ku ta den e tòp dies. I pa straño ku por ta zona, tende nòmbernan dje paisnan ku ta avansando ekonómikamente awe ku kresementunan ekonómiko bárbaro Ku ora bo tende nòmbernan bo ta puntra bo mes, Ta dikon? Laga nos analisá, pero skucha. E promé riba e ranking, Qatar. Klaru, lo bo bisa tin petroli. Ghana, un pais afrikano, Ghana, na di dos lugá. Di tres, Mongolia. Sí, nos a papia na San Francisco ku un taksista di Mongolia. El a splika nos ku su pais ta booming. Ate aki, bèrdat, e ngaña nos. Irak, number kuater na mundu. Lo bo bisa, petroli, klaru. E di kuater pais ku ta subastá ta duna produkshon di 4.2 mion barí pa dia. Klaru, Irak. No, sorry, esei ta Iran. Esaki ta Irak. Saddam Hussein. Di sinku, China. Di sinku pais. Di seis, Turkminastan. Esei nunka nos no tende di dje. Di shete. Di shete. Ramsay, bo sa kua ta di shete? Ha? Mi amigo, bo sa kua ta di shete? Haiti. Haiti. 8.62%. Hm? Fastest growing economies. Hm? Evaluashonnan hasi dor di World Bank. Haiti. Ki skòt ta bai hasi Haiti? Awèl, tin mas kos di siña na Haiti ku tin akinanan sek ekspertonan ku ta gobernando nos pais awe. Di ocho, Etiopia. Sí, Etiopia. Kaminda hopi bia imágennan ku nos ta wak ta di muchanan ku di baina tin porta kuminda dos bia pa dia pa kome. Di nuebe, India. I di dies ku nos sa ku nos a papia kuné poko di na Caracas, Papa New Guinea. E ta tin un kombersashon ku señor Desi Bouterse mi dilanti, e presidente di Papa New Guinea. Su pais ta un di e fastest growing economies na mundu. Dies pais, nun di nan dies no, bon ta ferwagt ku nan ta e fastest growing economies. Mi no a tende nomber di Brazil, mi no a tende nomber di Canada, mi no a tende nomber di esunnan usual. Si nan ke siña algu, nan djis bai wak e dies paisnan aki ku ta kresiendo economicamente. Anto por ta nan lo tin mas idea ku simplemente introduci mas i mas medida. Anto shownan, mi no sa si lo tabata bon ku por ta esun, anto manda mi un message na sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho, anto bisa mi si lo tabata un bon idea. Mi ta bai laga un pregunta den laira. 5 18 24 58. Bo ta manda un SMS, djis bisa mi si. Den e bochincha ku ta tin siman pasá den Fòrti, parse e ministernan, un di nan, tabata pensando i a bent'é riba mesa pa usa artíkulo 53 anto yama elekshon adelantá. Awor! Yama elekshon awor! Ku mester wòrdu organisá den e lapso di 60 dia pa 90 dia. Elekshon awor. Artíkulo 53. E minister tabata kana rònt ku e pensamentu pa disolvé parlamento. Anto esaki bo ta hasiel ku un desishon di gobièrnu, un desishon di konseho di minister. Ki bo ta pensa? Ke men e gabinete profeshonal tabata tin pensá di manda esnan ku a buta nan komo gobièrnu kas. Mi sa ta tin problema, mi sa ki a pasa presis. Tin hopi spekulashon. NOS a skibi un bon artíkulo ayera òf ta antayera. Segun nan e motibu. E motibu segun nan ta hospital nobo. I manda e mensahe, bisa mi si bo ta hañ'é un bon idea. Sinku 18 24 58. Ba elekshon awor atrobe, anto definí e votonan. Esnan ku hòrta asiento por ta, nos ta manda nan kas. Manera nos a manda esun ayá kas tambe, esun ku hòrta asiento di MFK. Kas! Wèg! Unda e ta? Nobody home. Pero esei ta demokrasia. I mi ta bolbe bin bèk. Ora bo tin boluntat polítiko real pa goberná e pais kaminda bo pueblo ta skohe bo, e ta duna bo voto pa bo tei, bo ta goberná di un manera diferente, totalmente diferente. P'esei, dja rason awor, tres di aprel, i nos ta bai buta e flyernan awor aki. Yuda nos, share e. Mi ta buta e flyer di e evento ku ta bai tuma lugá awor. Dja rason, nos ta buta el online awor aki. Mi ta buta un flyer na koló, mi ta buta un flyer pretu ku blanku. Si bo ke prente, bo por prente. Sigui multiplik'é, parti'é ku bo bisiñanan. I si bo ke share riba Facebook, lag'é viralisá, tambe ta bon. Bo ta hasiel ke esun na koló. I awe un bia mas, meimei di tur e kosnan negativo ku ta agoviando nos tur, e mensahenan drenta un trai otro aki, un trai otro. Sí, elekshon nobo purá. Anyway, e, e proseso aki, nos ta bin lesa e message nan un beki. Nos ta hopi orguyoso di e yu un di nan mas. Pasobra poko di tambe Edrington Simmons a sali for di, sierto, e operator djawe parce. Tin un koe Simmons aki. Sali for di San Francisco, bai bek buta drama. Profar tambe, bai bek kas buta drama. Pero tin un ku a sali for di right corner ei, Hainley Stasia. Hainley a buta drama, a dal un home run. Anto, shownan, Hainley Stasia no ta den Triple A. E dianan aki e ta hungando den Grandes Ligas huntu ku Milwaukee Brewers. Sí. Nos ta buta e artíkulo pa bosan lesa n'e momentonan aki. E ta di Miami Herald, no? Bo ta weta un artíkulo kaminda Hainley Stasia, un di nos yunan di Kòrsou tambe, ku a buta drama. El a dal un two-hit home run. Hòmbu, bo ta sinti Hombo un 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 pashon, un orguyo den bo pechu ku ta sali ora bo ta tende e hayasgonan grandi ku nos yunan di tera sabi di hasi, estragonan fabuloso ku nan sabi di hasi ayanan den eksterior. I un saludo pa su mama tambe ku mi ta kere mester ta sinti el e orguyoso Di e yu homber ei, nan a gana nuebe un, ha? Nan a bati ta Cardenales, nan a bati. No mesa, nos no ta bon den e kone, nos ta laga e koki pa Coquito, pero dor ke ta poko swak den weekend ku informashon deportivo, nos ta yuda un rato aki. Pero Hainley Stasia, un two hit home run, bek a yena nan riba montíkulo di Grandes Liga, Big League. Big League huntu ku Milwaukee Brewers. Great. I shownan ta esaki ta e kosnan, e pashonnan ku nun dado momento falta. Mester tin, mester tin kosnan positivo sosodiendo den nos pais pa nos por sinti kon e ekonomia aki ta move bai dilanti. Ku un gobièrnu di bo, un gobièrnu ku ta serka di bo, un gobièrnu ku taba buta, un gobièrnu ku bo sa ku ta refleho di lokual bo tabata konvensí ku nan tabata bai hasi. Anto despues di kuater aña, husga. Mester bin un reforma elektoral, si òf no? Mester bin un reforma? Ha? Mester bin un kambio? Hende por sigui hòrta siento bòltu gobièrnu kada tres luna, manera nan haña ta bon? Pa por ta nan paga nan debenan ku nan tin. Paso ta kumpra nan ta kumpra stul awor aki. Ta mane stoeltjesdans, no, no ta ni stoeltjesdans. Paso den bailamentu di stoeltjesdans un tin un tin kumpramentu. Ta baila ta baila e DJ ta kita e muzik bo diu kai sinta. Aki nan nan shownan tur kos ta indiká ku e movida tabata ta pa drecha situashon finansiero. Pero no situashon finansiero di abo i bo pais, no, situashon finansiero personal. Esun ku no a tende su nòmber ante sapato a pase, bistié luma. I yegando na final aki ya kaba i preparando ya kaba pa e e programa di Prohibí pa Lubidá djamarsa awor i preparando tur lokual ta bai akontesé Djarason anochi awor, tres di april, shet or di anochi, ayanan na Because Entertainment Center, huntu ku boso, kòrda bon, no ta e promé reunion públiko, ta e promé di hopi reunion públiko ku lo sigui bini un tras di otro, nos lo anunsiá bo, nos lo yega mas serka di bo besindario pa nos por kontra otro. Kapitannan Pa e reunion públikonan aki lo nase ku lo sabi di konsehá nos e mihó lugá pa nos por kontra otro den boso barionan i nos lo organisá e enkuentronan aki pa nos skucha. Frakshon di MFK t'ei pa skucha. I e artíkulo di Miami Herald online kaba? Sigur. Korekto. Wak. Hainley Stasia. A mi wak si. Recap, Milwaukee a gana Kansas City nuebe pon. Anto un di e motibunan principal tabata ta Hainley Stasia hit a two run home run. Korekto. Medida i mas medida, e palu di fruta, un reflekshon pa nos di MFK, un bia mas, un manera, un método stratégiko pa nos por logra ku e frutanan dje palu ku ta Kòrsou nase i e famianan ku ta nase e ingredientenan hustu i korekto ku mester tin pa nos tur por tin un desaroyo ekonómiko, sosial, ekológiko di e mihó forma por engrandesé e tur lokual nos ke duna kada un di nos yunan den e desaroyo di nos famianan pa nan por ta e yu di Kòrsou mañan na momento ku nan tin ku asumí nan responsabilidatnan, duna nan kontribushon bèk na nos pais. I ta p'esei e flyer di koló, e flyer pretu ku blanku, promote e evento ku ta bai tin awo djarason tres di aprel. Tin flyernan online riba facebook dot com slash Schotte Gerrit. Einan bo ta ñe, si bo ke prente, sigui repartié. Great, si bo ke share digitalmente, share ku bo amigunan i duna bo kontribushon tambe na e desaroyo aki. I mañan, mañan anochi, saludo na Dibo Doran. Wanta bo kurpa pasobra un grupo grandi ta bin bora bo evento. Sí, bon bora, nos a reserva ocho karchi. Nos lo paga nan ku amor pa asina duna un kontribushon tambe na bo evento. I awe, Planeta Likido, nos ta bai un ratu. Awe ta e ultimo anochi di Planeta Likido ayanan na Landhuis Chobolobo. Ultimo bia na Chobolobo. Sobra m'a tende kaba ku Planeta Likido lo sigui e rumba latino. Un saludo na Kike. Nos lo nos lo dal un buelta awe na Planeta Likido. Ke men awe Gerrit Francisco Schotte bo a tende djibi? Francisco dos ta bai Planeta Likido un ratu. Pero pa nos sera awe nochi mi ke laga boso ku un pensamentu. Si ekonomia ta ora Sèn ta lora, anto nan hinka man den bo saku. Kon sèn por lora? I kon por tin ekonomia? Un bia mas, laga boso, mi ta bai laga boso ku e pensamentu aki. Puntra bo mes, abo, bo famia, bo, bo den bo sírkulo di amistat. Si ekonomia ta ora sèn ta lora, anto nan hinka man den bo saku. Kon sèn por lora? I kon kon bo por tin ekonomia? Nos ta yegando na e momento ku e kos ta paralisando di un forma ke no ta bai ni dilanti ni patras. Ta esaki bo vota p'e? Ta esaki tabata lokual bo tabata enkaminá atrabes di bo voto sekreto ku bo a ehersé diesnuebe di òktober 2012? Ta esaki bo vota p'e? Join nos tres di aprel e reunion públiko Because Entertainment Center. Di bo Mañan mi t'ei. No ku e liñanan di prohibí pa lubidá pa bo usa mañan kontra mi. So mi lo ta sintá serka ban di bo pa mi wak. Anto nos a disidí ku nos ta bai kuminsá kobra auteursrechten. Bo a tende Gibi kuminsá prepará. Bo a tende ta Gibi Doran ta su manager ke men kuminsá prepará. So nos ta manda e invoicenan. Shonnan, un bia mas, danki pa permití nos den boso kas. Anto awe si, nan a reklamá mi, nos no ta serando ku Hemayel. Nos tin ku sera ku Hemayel. Kaminda e ta invoká nos ansestronan. Prohibí pa lubidá. Mucha hòmbernan yòn ku a laga mensahenan ku ta sirbi nos ku ta kere ku nos ta adulto i nos sa sufisiente, anto niun hende no por siña nos nada mas. No ta bèrdat? No ta bèrdat. Tin ora un mucha di kuater aña ta kòrda bo kosnan ku bo a lubidá komo adulto grandi. P'esei, danki pa permití nos den boso kas i nos ta despidí huntu ku Hemayel i Levi Silvani, ku ta dos yu di Kòrsounan, un ku a bai laga nos, pero ku ta keda grabá pa semper den nos mente. Bon nochi. Ancestronan preocupa, mi ta invoca boso pa escolta y yuda nos emancipa, sin odio ni venganza, ma cu amor. Y e piedra aki su preciosidad por resalta y mundo enter scucha, ora criaturanan dje paraiso aki cu orguyo grita, Ami! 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 Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou, bo ta mete un lugá spesial. I shonnan, promé ku nos bai laga bosan, den tur e mensahenan ku a drenta riba sinku diesocho, bintikuater sinkuenta i ocho, Jean Julien Royer, ku awe a gana dòbel Sony Ericsson Open. Ayanan na Miami, no? Ta kòrda dos siman pasá nos ta na Miami, nos ta kere molestiá esunnan ku ta envidiá, ku ta yalurs, nos ta bai saka pòtrèt ku Nadal, sí, pa nos kansa nan chep un poko. Pero no, famia Royer, un saludo na bosan, un gran tenista, boso yu hòmber i tambe e dentista Royer, un dentista ku tambe nos ta tin e grato honor di a konosé. Pabien, pabien, pabien Kòrsou, Jean Julien Royer ku a gana Sony Ericsson Open awe den tènis den dòbel. Pabien! I awor si, bonochi. Ancestronan preocupa, mi ta invoca boso pa escolta y yuda nos emancipa, sin odio ni venganza.